खुलुमबाय रायजोफोर गासैबो जोंनि बिटिआर इनफो नायगिरि रायजो नोंथांमोननिसिम आंनो गोसो गोरबोनिफ्राय मस्ट वेलकाम गाहाम हामलायनाय जासिनाय थाबाय। दा आङो फैदों जाहैबाय क'क्राझारनि साइ स्टुडियाम। दिनैहाय ISPL नि बादायलायनाया जागोन बिटिआर भार्सेस लाय अट'नमास डिस्ट्रिक्ट काउन्सिल। बेनिखायनो आङो बेवहाय सिगांनिफ्राय जोबजासिम भिडिअखौ बानायदों। बेनिखायनो नोंथांमोनखौ आङो फारि फारि गासैबो बाथ्राफोरखौ मिथिनो थाखाय नैबे भिडिअनि गेजेरजों नोंथांमोननो फोरमायथि हरनाय जाबाय। दा बेनिखायनो नोंथांमोना भिडिअखौ फारि फारि नायलांदो। kokrajhar Sandawari Jumur Nirjono Berkongre Nirjono Nirjono Berkongre Jangsu Jumur Cross ISPL 2022. ISPL Trophy 2022. Nanti turun tadi. Kali kasih.
berbagai sustainability mengenai besok semua di mana apa beliau sejenis belum tahap bangun kalau beliau bangun lain hasil bangun perjalanan bangun mengenai negeri dengan satu kubah sejenis harus kami langsung mengenai mulai sir. Season 1 ladies and gentlemen, before I begin, zoom in the moment of ISPL 2022.
our prayers with honorable days. We now request the distinguished to proceed to the ground.